Us sa' li jun k'amok anaqwan ex was wiitz'in komonex sa' li kutan a'in wanko sábado sa' b'eleeb' honal re li q'oqyink pe' yaal jun sut chik nokootawlimank sa' li na'ajej a'in pe' yaal re xloq'oninkil ru li Qaawa' Dios rik'in loq'laj b'ich. Xb'een wa tooxik chi tijok qak'amaq qib' sa' aatin rik'in li Qaawa' re naq naqanaw chi yaal naq li Qaawa' Dios Laa'o ink'a' nokoru chi xb'aanunkil li xk'anjel yal chi qajunes qib'. Tento naq qanaw ajwi' chi yaal naq li Qaawa' Dios a'an nak'ehok re chixjunil li qayu'am, li qakawilal, xsahil qach'ool. Jo'kan naq xk'ulb'al li xk'utb'al li qeetalil, qak'ulub'aq li rosob'tesihom li Qaawa' Dios. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, Dios K'ajolb'ej, Dios Santil Musiq'ej, jo'kan taxaq. Jo'kan naq chanchal qach'ool tooxik xtijoninkil, at qaYuwa' sa' choxa. At qaYuwa' wankat sa' choxa, usilal tinamit laak'ab'a', chichalq ta laamajwal wankilal, chi'uxtin li kawaj arin sa' ruuchich'och' jo' sa' choxa. Chak'e ta qe hoon li qawa chi rajlal kutan, chakuy taxaq ta li qamaak jo' lo naq kuy xmaak li ani xmaak'ut chiqu, ut moohakanab' chi t'ane'k sa' li aleek, choohawulaq b'an chi ink'a' us, jo'kan taxaq. Chiqak'e ajwi' xsahil xch'ool li qaloq'laj na' Santa Maria, naqanaw naq a'an jun na'b'ej Kixyoob'tas li Qaawa' Jesus re qakolb'al. Sahaq aach'ool, at Maria, nujenaqat chi santil usilal. Wank li Dios aawik'in, usilaatinb'ilat xb'een xteepal li ixq, usilaatinb'il Jesukristo laawal. Santa Maria, laachna li Dios, xyoob'al li Dios qab'een, lalojmank jo' qayo'am qakamik, jo'kan taxaq. Terq'usinb'ilaq li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej. Chan xaq ru xtiklajik anaqwan ut junelik junq'e q'e kutan, jo'kan taxaq. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej. Jo'kan taxaq. Us, b'ichanqo rik'in li loq'laj b'ich li ak xqakawres rik'ineb' li li qach'uut pe'yaal jo'kan naq qak'ehaq xloq'al li Qaawa' Dios rik'in li b'ich li ak' yu'am pe'yaal jo'kan naq b'ichanqo. K'eemaq compartir li li qavideo li oqe chi xwotzb'al eerik'in ex qaseguidores re naq Naab'aleb' chik li qas qiitz'in, li qahermanos te'ril li loq'laj b'ich a'in.